Mbake, bapake, baba Bimas. Oke. Bapake, poke, make, deke. Lo kok pakai kek semua lu? Lu make kek, masa gua nggak boleh make kek? Lah iki lo Pak, Pak Lurah Iki udah lho. nganterin rokok. Iki lu udut ya. Udut, Bang. Udut. Udut. Udut ini. Ini sebenarnya rokok itu dilarang sama pemerintah loh. Loh, berarti iki diapain, Bang? Kalau beli nggak boleh. Oh, kalau beli nggak boleh? Nggak boleh. Kalau dibagi? Boleh. Lu ngarep.com lu, Bang. Iki loh. Oh, gratis toh, Bang? Sopo? Lah, enak tenan toh, Bang ya? Oh, tenan-tenan baik. Lu Jawa ke Sunda-Sunda ya? Lu Jawanya kagak konsekuen lu. Sopo? Pindah-pindahan. Iki. Ya, alhamdulillah. Gila, Bang ya, dapat rezeki. Oh, Kita syukurillah. disawer, Bang, Bang, Bang. Abang disawer berapa, Bang? Ayah ada 200 lebay, Bang. 200 lebay. Abang ada berapa? Ya, banyakan gua. Tuh, Bang, tergantung amal perbuatan. Emang apa gua dapat 200, Abang 100? Jadi kan banyakan saya, Bang. Bang. Deh, lu norak. Lo kok norak? Itu mah dikit. Lo kok dikit? 200 ribu, Bang. Banyakan segini. Banyakan dari mana, Abang? Selembar, saya Oke. mah 3 lembar nih. Ini 3 lembar 200. 200. Ini 100. Iya. Banyakan ini. Banyakannya dari Nah, mana? kalau lu kan perempuan. Iya. Paling taruh belanja ini, belanja itu, belanja itu habis. Lah gua mau utuh. Meren. Lah iya, apa yang belanja sayuran saya ya, Bang ya? Yang jelas kita ucapin terima kasih buat Iya. Pak Lurah, Pak RW, Bapak Keamanan, I love you, thank you, everybody I like to call about. Waduh. Yang artinya au. Bang, lu pakai bahasa inter, Bang. Inter. Itu bahasa luar. Itu Apa? New York. New York mana, Bang? You hate me together forever, I love you. Cielah. Artinya apa, Bang? Au. Artiin kalau ngomong luar, Mak. Yang penting kita berekspresi yang Bang, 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 kan kita utang kita banyak. Ini kalau dijual bisa kali buat bayar utang, ya. Ini udah ada 300 nih dari Pak Lurah, dari Pak, Kalau dijual 200. dari Bapak Bima. Enggak ketutup. Nggak ketutup. Utang kita 2,5 juta. Abang 2,5 juta. Iya. Lah banyakan saya, Bang. Lalu berapa? Saya sampai 4 juta. Boros amat aja perempuan. Kemarin kan Bang, saya mau masak, mana duitnya? Lu ngebon dulu apa di warung? Lu berapa kali ngebon gua, Mak? Lu suruh belanja ke warung, lu ke bol no sono. Lu apaan sih? Itu yang di Yang pakai AC? Iya. Mall, mall. Oh, itu mah orang ngomong nggak bisa, nggak pernah ke sono. Terus gimana caranya kalau sampai si Japar datang kemari? Iya, Bang. Saya juga takut juga, Bang. Kira-kira Kira, akal apa? usaha apa nih, Bang? Yang kira-kira praktis langsung cepet dapat duit, Bang. Nah, gini dah. Kalau di kan nanti kalau datang pura-pura lu mati duluan lu nggak? Pura-pura ini mah. Kalau yang nagih utang datang, gue pura-pura mati. Iya, ntar gua kan sedih dah ya. Ini gua mati gitu. Ntar kalau gue mati, utangnya lunas, Bang. Iya, gua kawin lagi. Enakan lu itu, Mak. Solusinya yang terbaik, Dok. Jadi kalau yang nagih utang datang, gue pura-pura mati. Mati. Jadi kan lunas tuh utang. Orang gue udah mati. Mati, masa iya dia Siapa tega? yang membayar masa ya? di mana nagih juga? Itu gimana? Rahime, Kata gue mah lu. Iya, Bang. Lelet banget jalan lu dah. Iya, ini Bang udah bulu-bulu. Bulu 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 bulu. Jalan udah kayak entok abis kerem lu. Yang lu yang punya utang ini mah. Lu, lu, Bang. Nih, dikit lagi kita nyampe ke rumah Udin. Aduh, Bang, Bang, ayo Bang buruan, Bang. Bang, Bang, Bang. Ya elah, Bang. Lu mati yang benar, masa mati nungging? Enggak ada kainnya, tutupin, tutupin. Biar bener, Bang. Orang mati mah kentang, masa mati miring. Udin. Tutupin muka lu. Ya. Dikit lagi kita nyampe di rumah Udin. Waduh, Bang. Pokoknya kalau kita berhasil lagi, lu ntar gua mau ajak mampir ke restoran. Wah, kita makan, kita dinner, dinner. Numpang buang air kecil. Ya elah, laki gue mati. Rahime, Iya, Bang. Laki gue lama banget jalan lu. Ntar dulu ini kelibet. Udah nyampe. Kelibet kelibet. Udah nyampe. Jalan lu kayak entok. Air gua kedodoran. Assalamualaikum. Salam. Lah, Bang, lu keluar ingus. Suaranya ada yang girang amat ya. Sedih, Bang. Bang, apa ninggalin Itu suaranya lagi tawa-tawa. Udah nggak bisa dapat warisan. Nangis, bego, orang nangis tawa. Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, lu kentut ya? Bau, Bang, bon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Gue yang assalamualaikum, lu yang jawab. Aduh, dia yang punya rumah. Waalaikumsalam, Pak. Iya, Empo Mariati. Rumahnya girang amat. Nangis. Hah? Nangis. Nangis. Iya, Pak. Bisa nangis, lu kata girang. Orang lagi nangis, habis dapat warisan. Laki ayah, Bang. Laki Empo, Udin. Laki ayah. Iya, emang lampu laki Udin, saya mau kemari sih menagih utang saya. Abang mau nagih utang ya? Iya, ada orangnya. Oh, no, Bang, laki ayah lagi koit. Hah? Lagi mati, Bang, laki ayah tuh. Pak, Bang Udin. Bang. Innalillahi wa innalillahi. Ya lah lah. Udin, Udin. Utang gua belum dibayar udah mati aja lo. Orang mau bayar utang dulu baru mati, tolol. Bang. Laki ayah Aduh, mati, Bang. Bang. Gimana ini, Bang? Kapan matinya, Bo? Tadi, Bang. Emangnya sakit apaan ya, Bo? Kagak sepira sih, Bang. Apaan, Bo? Makan jengkol, keselak paku payung. Buset. Lapaku payung lagian dimakan lu, Mbak. Ya ilah, Udin. Ya ilah, ilah. Bang, Masa Allah. Bang, bini abang selingkuhannya ya? Buset, emang iya nih. Orang udah mati dia mok-mok juga. Gua mau reksa doang. Reksa sih mereksa lu. Ini ada napasnya. Ya orang udah mati bagaimana ada napasnya? Ya. Ah, lu. Jangan tadi kerebutin laler hijau. Ah. Innalillahi. Ya. Pok, kemarin mau ketemu sama saya masih sehat-sehat Iya, emang banget. tadi juga masih ngobrol sama Masih saya, ngobrol, Bang. masih Bang, gagah. bang, ngintip, Bang, ngintip. Masa orang mati ngintip? Itu tadi di Tadi matanya masih gua. ngobrol, Bang, Lu. sama saya. Sebetulnya saya mau kemarin mau nagih utang, Pok. Iya, Pak. Bang Udin kan utangnya masih 25 juta sama saya. Iya, Bang. 25 juta baru kembangnya doang. Ya kalau begini mah boro-boro buat Gimana, utang. Bang? Aduh. Gimana nih, Bang? Lu Nggak bawa jadi ke restoran dong gua. restoran pikirin orang mati. Lu punya duit, lu mau duit gak? Kagak. Tak tadi ada sisanya nganuan nih orang bayar utang. Mau ngapain, Bang? Masih ada 15 juta. Wes, mau nyelawat. Biar kita selawatin aja. Habis kalau gimana kalau orang mati mau tagih juga utangnya. Bener, Bang. Selawatin yang banyakan, Bang. Buset. Selawat suruh biar banyakan. Tahu orang lagi musibah camitan banget ya. Pok, sini Pok. Iya, Bang. Saya juga Pok agak tega kalau lihat Abang Udin begini. Kalau dia mati Empok sendirian, siapa yang nyari nafkah, siapa yang nyari makan? Iya, Bang. Ini kebetulan tadi saya pergi lagi dapat 15 juta, saya selawatin. Yang penting Pok urusin aja jasad Bang Udin ini, Pok ya. Iya, Bang. Pok terima aja, Pok ya. Iya, makasih banget Iya. ini ya, Pok. Iya, saya juga nggak, Sama-sama, Pok. saya nggak lama-lama, saya nggak ngebantuin ke kopir. Orang udah ngelawat ya, ambil lagi. Borok sikut lu. Au. Bang, Udah, Pok. makasih ya, Bang ya. Bang Redo, Bang ikhlas Saya ya. ikhlas, Pok. Saya ridho ya, Pok ya. Iya, makasih Yang penting ya, Pok Bang, ya. urusin aja deh nih jasadnya. Iya. Saya nggak bisa ngantar ke kuburan, ke Iya, kopir. iya, biarin nggak apa-apa, Ah, Bang. Ntar saya urusin sendiri. Iya, kalau gitu saya permisi dulu ya, Pok ya. Iya. Assalamualaikum, Pok. Waalaikumsalam. Makasih ya, Bang. Duit gua 15 juta buat lawat. Alhamdulillah, Bang. Bang, selamatannya tebel banget. Udah, buset, Udin mah tidur. Mentang noron. Bang, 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 Bang. Itu kenapa terbalik sih itu? Bang, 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 selawatannya tebel banget, Bang, 15 juta. Kebayar, Bang, utang. Bang, kebayar. Tuh, abang mau udah Gua sakit digamparin. Kenapa nggak dilarang aja? Abang mah aman udah tuh. Aman berarti utang gua. Aman, tinggal gua aja, Bang. 15 juta. Ya, lu, Nah, ntar kalau ada yang nagih lu, bang gua, Bang. Lu Yang nagih ntar Bang Tani, Bang. Gak apa-apa lu mati. Gua mati juga. Iya, pura-pura kayak gua tadi. 15 juta lagi, Ini dapat 30 juta. Selawatan lu, simpen dulu selawatan lu. Kita beli motor. Bayar utang dulu. Eh, udah lunas ya kita Udah lunas mati. Utang kita. Iya, beli motor ya, Bang, ya. Ntar lu ngojek ya, Bang, ya. Lima kali mati, lima kali punya motor. Alhamdulillah, Bang, ya. Berarti utang lu selamat. Alhamdulillah. Tinggal gua. Ini gua mati juga, Bang. Lah, mati pora-pora. Kayak gua tadi. Bohong-bohongan. Diapain aja diem aja, kayak gua kuat. Diapain aja? Dia mau dipegang pegang. Balanya rubuh. Balanya rapiin, Bang. Buset. Dut. Lama banget lu jalan lu. Jangan lama-lama, ntar gua buru orangnya kondangan. Nah, ini Bang kan. Mati. Bang, gua mati. Iya, Bang, Ini utang gua, eh, utang dia kan sama gua masih 19 juta. Udah deket lagi rumahnya. Ayo sih, Bang. Udin. Kan lu udah. Sekarang giliran gua mati. Pokoknya lu unjukin di mana gang rumahnya. Bang, balanya ojot banget, gua takut jatuh. Modus lo. Kan kita bohong-bohongan laki bininya. Gua mati nih. Masih jauh nggak, Dut? Deket lagi, Bang, itu. Tuh. Ya, baju gua kesangkut balik. Eh, teh bajunya kan mahal ini, Bang. Baju gua mahal ini, Bang. Ya elah lu pada. Bang, ojek amat sih. Dah. Baju gua kesangkut balik, bego. Udah, ini emang gua mau beranak apa? Din, asli nih gua main lenong baru begini, Din. Oh, sudah deket ya, Bos. Eh, Din, kayaknya bau banget lagi, Din. Kencengan. Bacot aja, Bang, mati lu. Nah, udah nyampe dah kita dah. Mana? Udah nyampe, Bang. Hah? Udah nyampe rumahnya. Lu jangan deket-deket, bego. Jangan deket-deket. Udin. Enak, enak. Ya, habis Din, po gua, Din. Din, gua sawan deh, Din, dari sini, Din, dah. Ini gua mati. Jangan mati. Lu gua pesing ya. Suek lu kagak salin ya. Rumah sebelah mana sih, Dut? Ini kelihatannya rumahnya sepi banget. Ya, ini gua menihal. Set meninggal. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Aduh, menihal, Pak. Kayaknya sepi banget. Bang Udin. Ayo, waalaikumsalam. Ada yang lagi nangis, Eh, Bang. dia makin deket aja, Udin. Sono, Bang. Enak, enak, enak. Ya, miniku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Ya. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Dia mau lagi nyari. Abang lagi ngaji ya? Gua lagi bersedah. Sedih. Bersedah. Lu ngapa cepet mati sih? Gua juga emang lagi ngarepin. Ya bini mati diharapin. Bang. Jelek amat tuh mukanya, Bang. Gue jadi iseng mau nagih utang. Serem liatnya. Sampai kesek-kesekan gitu. Ini nangis apa setruk? Bin, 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 bilang mati. Eh, bini gua. Bini abang. Bini abang kan Munaroh. Meninggal, Bang. Bu Munaroh meninggal. Innalillahi. Innalillahi. Kenapa nggak abang aja, Bang? Gua tadi udah duluan. Eh, Ah, udah duluan. Bukan. Udah duluan bagaimana, Bang? Maksud gua suruh jalan duluan bawa bini gua. Itu. Lu tolol amat sih. Bang, begini, Bang. Maksud saya kemari, saya mau nagih utang sama bini abang nih. Ya lu saya amat. Ini gue benar-benar mati tuh kena. Geng, geng. Lu mau meluknya lempengan itu mulu. Ini abang mati. Enak di situ. Gimana sedihnya? Di situ tadi. Bini abang nih utang 19 juta sama saya, Bang. Iya. Ini bagaimana kalau bini abang sekarang mati? Ini masa lu tega orang mati lagi ditagih. Bang, bang, bang. Bukan kayak orang Islam aja lu. Kesian bang, kesian. Iya. Kesian udah. Lu biar kata begini. Bininya udah mati. Lu nyelawat tadi nyelawat lu nyelawat 15 juta. Ada yang ngelawat Siapa yang 15 mati bang? juta. Siapa tadi siapa yang mati? Tangga gua mati. Emang tadi ada yang mati di sini? Ada tadi lewat. Oh, udah dimakamin. Iya lagi. tangga. Aduh, bagaimana nih? Gue jadi bingung ini. Jangan bingung udah cepetan keluarin selawatan. Eh dulu. Ada orang nyelawat sudah diburu-buru. Tenang ya mama, kita dapat selawatan gede. Buat ngeledit mobil. Bang. Aduh, jadi gini aja deh, Bang. Bini abang kan pemunara utang sama saya 19 juta. Ya, kebetulan saya juga nggak bawa duit. Nah, sekarang gini aja, Bang. Utang bini abang ya, abang kelolodan apaan, Bang? Ini bagaimana sih? Gua ngeliat muka lu. Kita buat selawatan aja bang. Bang, begini. Bini abang bentar dulu. Lu cepet amat. Buset, ya. Bini abang punya utang 19 juta. Iya. Gimana gua? Karena udah meninggal, saya anggap lunas 19 juta, Kita Bang. ikhlasin bang. Ayo benar. Iya. Nah, ini ada amplop 2. Wah, ada Masing-masing 5 juta, jadi 10 juta buat abang. Dikit amat. Enggak sama ya. Ini orang jelawat pakai dikit. Itu bagaimana sih? Nah, iya. Masa orang kaya 5 juta? Belet. Ini 5 juta, ini 5 juta, jadi 10 juta. 10 juta lagi dah biar adil. 10 juta. Ini gue sebenarnya nyelawat apa ngeridit motor sih? Racing kali ini bang. Ya, udah. Udah. Yang 19 juta saya anggap lunas. Nah, ini 10 juta buat abang. Ah, terima kasih saya terima nih Ya, ya Bang ya, urusin baik-baik. Saya nggak bisa nemenin sampai ke makam. Lunas utang saya. Iya, saya anggap lunas ya. Alhamdulillah. Ya Bang ya, saya kalau gitu saya permisi dulu. Permisi, Bang. Ya udah. Ya. buru- Ya bang ya, isi ya. Ya udah buru-buru pulang sana. Ya. Gerak Bang, tuh Udin. Bang Udin, Bang Udin, Bang, Bang, Bang Udin. Kita kembali lagi bos. Iya, gua lupa. Iya kasih kabar. Ini lagi tolong. enggak, saya mau nanya. Ini ngomong empo dimakaminnya jam berapa kira-kira? Itu Nah, rahasia gua jam berapa kan aku nanya ya. makamin rahasia. Lah iya. Enggak maksudnya biar tetangga-tetangga saya yang bilangin, Iya. Bang. Nggak usah, nggak usah. Enggak Ambilnya usah. kita yang bilangin ambilnya. Nggak usah jangan sampai tahu nggak enak. Ah, Gitu. Jadi Ya udah udah diurusin ini. Saya permisi ya. Udah makasih ya. Iya. Udah diurusin semuanya. Iya. Lu balik lagi gua kampak lu. Set gue gerak banget Udin. Eh baru segitu aja gerak. Gue yang tadi sampai digampar nih gue nggak pakai gerak. Selawatan gue dapat berapa? Dapat 10 juta ya. Jadi berapa di semua? 15, 25. Jadi ngeredit mobil jazz. Dut, Iya bang. kayak ada yang ketinggalan. Iya kita balik lagi nih tas saya ketinggalan nih bang. Itu yang gue bukan. Itu yang lagi gue bukan. Suaranya. Rahime, itu tadi HP gua di mana HP gua? HP gua ketinggalan juga ya dia. Kayaknya tadi lagi ngelawat ya bang. Lu bang ya? Dut, Iya, gua kesian Bang. banget Bang Naro. Tas hilang ini. Apa kita balik lagi aja ya? Balik aja Kita bantuin Bang Udin ngubur Pona Monaro. Iya kesian bang bantuin ngubur. Iya ya, Bang Monaro kesian banget umur masih muda ya. Iya udah sepi banget lagi di rumahnya. Kita bantuin aja apa ya? Yang bener apa? Ini jangan aja. Dah, kita pulang aja deh, Dut ya. Mukul-mukulin gua aja. Nggak jadi. Aman. Aman. Jadi kita dapat Jadi 25 juta. 25 juta. Lunas ya bang? Utang lu Lunas semua. Utang gua lunas. Lunas, lu lunas. Besok gua beliin gelang ya bang. ya? Gampang lu ikut Pak Lurah besok. Oh dibeliin gelang? Bikin KTP. Apa rumah gua Taman Mini? Jadi kita beli gelang. Jadi beli gelang. Pokoknya tangan lu gua rantain. Oh dibeliin gelang? Biar lu nggak bisa kemana-mana. Emang gua anjing diikat. Gua rantain kayak orang-orang. Iya dibeliin gelang. Nih, lu pegang. Nih, aman kita selawatan. bebas. Jadi kita udah nggak ada sangkutan apa-apa. Nggak sangkutan apa-apa. Walaupun ada yang nagih, kita aman. Aman ya? Udah lunas. Udah lunas. Lu dari mana, Di? Deh, abang. bang. Iya. Saya dari rumah Dia nggak balik Pemunaro sama lagi. Bang Udin. Dia udah Ngapain? nyelawat, udah nyelawat. Enggak, dia Mau nagih utang sama Pemunaro, meninggal Pemunaro bang. Kagak disangka-sangka umur ya. Ah, salah lihat kali lu. Salah lihat bagaimana bang? Justru gua nagih ke rumah Udin. Terus? Bininya yang nangis-nangis, Udin yang meninggal. Ah, Nih yang nagih lu. yang nangis Udin, yang meninggal Pemunaro. Wah, udah salah lihat ya. Abang yang salah lihat. Orang Udin yang mati. Dia berantem berdua salah-salahan. Waktu lu datang Munar yang mati. Iya. Lah gua yang datang Udin yang mati. Lah, Lu yang lu bang ya. kok begitu? Ah, ini nggak bener urusannya nih. Lah iya ini ada yang kagak beres nih bang. Nah, kita balik lagi ke sana yuk. Coba dah. Angin, Ayo kita balik lagi yuk. Tiup angin. Tiup angin. Rime. Dia lagi ngomong mulu di jalanan ya. Suara hawar-hawar aja itu mah. Hawar-hawar, suara hawar-hawar. Iya, kayak corong mic. Yang penting kita alhamdulillah ya bang. Aman. Utang lunas. Utang lu. Ayo Dut, Dut, kita balik lagi Dut. Balik dah kemana kan? Rime. Ayo ikut gua lagi. Ya, ikut kemana lu? Pantesan ini pantat gua rasanya kekedutan aja ini. Apaan? Ah, Ntar juga Iya. Bang, Ini ada yang kagak beres kayaknya ini. Abang tadi yang mati siapa? Yang mati gua Udin, bininya Lah. yang nangis-nangis. Lah saya yang nangis si Udin bang. Bininya yang meninggal. Lah, bang, masa kita mati begini? nah, karena kita ngeliat aja di dalam nanya Dia nyok. datang, Iya. dia mati. Ya, siapa tahu dia. Iya. Ya. Mati masa begini bang? Kita Coba mati bang lihat bang. Assalamualaikum. Benar mati dia begini. Salah. Lah, bang, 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 bang. Masalah? Kok jadi nangis dua-duanya bang? Lah, Ini mau dia apa sih bang? ini yang mati siapa yang nangis dua-duanya? Bini gua mati. Lah, mati nangis. Ini mati nah. Assalamualaikum. Nggak tahu apa orang lagi menihal. Siapa yang meninggal ya? Tuh gua kata juga apa orang Udin yang mati. Komunaro. Lihat apa lu lihat? Assalamualaikum. Udah, Yang meninggal siapa ini, Pom? udah jangan pada berantem. Udin yang meninggal Udin. Tuh Udin yang meninggal kan? Berarti Munaro masih hidup. Mati. Ya, bagaimana sih? Naro mati, mati. Bang, bang, kita udah ketangkep basah. Ini bang, ini kagak beres nih bang. Ini gak beres kali nih. Iya, coba kita buka bang. Wah, Ah, lu main mati-matian. Laki ayah mati. Bini gua mati. Bodoh amat. Laki ayah mati. Mati, ayo mati. Mati dong. Mati. Mati. Mati lo. Enak aja lo. Nah kalau ini laki ayah mati beneran dah nih. Mati lu mati. Waduh nggak parahin Pak RT, parahin Pak RT. Assalamualaikum. RT, kalian RT. Sini lu, sini lu, sini. Sini. Segala rokok diambilin. Pak RT mau nyelawat juga ya. Laki ayah mati Pak RT. Bong, bong, bong teh, bong teh. Nah, ya teh, ini teh, ini teh. Pak RT belum nyelawat, lu nangis dulu Pak RT belum Sini, Teh. nyelawat. Buset lagi ngitung selawatan aja. Cek. Laki mbak mati, Po. Laki ayah mati bang. Mati. Alhamdulillah. Nah. Kalau laki empo mati, empo kan jadi janda ntar kawinnya sama saya. Gua matiin lu. Buset enak amat lu. Saya kan RT duda. Lah gua dadu. Tadi katanya empok lakinya mati. Laki Iya, ayah Bang. Mati bang. Ya udah kalau gitu kita bawain ambulan, kalau nggak kereta. Bawain aja sundung pengen tahu. Gua patah-patahin situ. Ini ngomong-ngomong ada apa gerangan kiranya? Ini Pak RT nih. Nih. Pertama saya Pak RT. Nah, kenapa? Ini Pak Udin kan dia punya utang sama saya 25 juta. Terus? Nah, saya datang kemarin lagi. Oh. Begitu saya datang kemari, bininya nangis-nangis. Saya Iya. kira apa kali? Nah, Udin mati. Udin mati. Udin mati. Alhamdulillah. Setan. Orang mati alhamdulillah bukannya inilahi kayak bagaimana kek. Berarti Udin mati. Udin mati katanya. Syukur dah kalau begitu ntar saya minta selawatan di sini ntar kalau dia mati kan saya bisa buat DP-in mobil. Ah, Pak Lurah udah ngasih tadi. Pak Lurah? Oh iya. Yang belum siapa? Lu. Sialan. Terus begitu lu datang mati, Nah, ini saya yang kedua datang Pak RT. Terus saya mau nagih sama Pemunaro. Oh. Utangnya 19 juta sama saya. Ngapa jadi banyak-banyak amat utangnya? Nggak Nah, tahu tuh. Begitu saya datang, Udin lagi nangis. Katanya Pemunaro udah meninggal dunia. Pemunaro meninggal? Iya. Enggak, alhamdulillah. Lah tadi gua bilang gua mati lu alhamdulillah. Lu mah laki, Emang perempuan sama aja, perempuan gua mati. dia makan perempuan. Siapa yang mati? Kalau misalnya dia mati lakinya, Perempuan enggak kan kesian gak ada yang nyariin duit. Nah kalau dia mah meninggal. Saya utang saya emang banyak Pak RT. Duit selawatan gue balikin lagi sini. Taruh, taruh, taruh sini. Saya pertengahkan sini. Mana uangnya? Ini uang selawatan maksudnya. Uang selawatan saya duit 15 saya. juta sama namanya sama teman. Tadi Bang Japal nyelawat 15 juta. sama Pemunaro. Iya. Tuh, uang selawatan nggak boleh Udin. Orang dia ini Terus ngasih. Saya 10 juta Pak RT. 10 juta. Iya. Ngelawat buat siapa yang meninggal? Buat Pemunaro yang meninggal. Sini, sini, sini. Kalau punya utang Bang Udin, punya utang aja jangan pakai pora-pora mati. Emang mau mati beneran? Ya, enggak sih, cuman kan dari keadaan kepapat. Pepet. Kok kepapat sih? Ya, habis gimana usaha udah buntu? Ya, tak tahu dengan kita dengan berduanya mempunyai ide. Ya ngomong apa sih lu? Ya sangat cemerlang ya bini ya. Ngomong apaan lu? Ini tadi kita punya rencana yang sangat baik untuk tipu menipu, begitu tadinya. Oh, membohong. Heeh. Nih, ini nih gara-gara utang akhirnya pengen mati-matian. Nggak boleh. Ya, Pemunaro, Iya Pak Bang RT. Udin, Ini laki Tapi saya. enak juga sih. utang itu harus dibayar. Bisa ditagih sampai akhirat. Tuh Bang. Yang namanya Bayar. utang. Iya. Makanya kalau ngutang sesuai sama gaji kita, gaji sejuta, ngutang 15 juta. Iya saya buat panjer tanah Pak RT. Buat banjir tanah. Mm-mm. Ntar kebeli tanahnya. Belum. Pelan habis. Ini harus dipulangin karena nggak jadi mati. Tadi punya siapa ini? Saya, maksud saya 15. 15 juta. Saya. Oh, pakai cek ngasihnya. Iya dong. Orang kaya. Untung pakai cek gua nggak bisa nukarinnya. Bang Udin. Ya. Bang Udin sebagai kepala rumah tangga, didiklah bini yang benar, didik anak yang benar. Tuh, dengerin. Jangan bini disuruh-suruhin yang kagak macem-macem. Iya nih. Pernah baca koran nggak? Sekeluarga jadi perampok motor. Sekeluarga. Bapaknya, emaknya, Waduh. anaknya kerjasama. Anaknya yang maling motor, emaknya penadahnya, bapaknya yang jualin. Karena udah kepepet ya Pak RT. Bukan kepepet itu mah, mata Apa? pencarian. Oh, Bang, nggak boleh Bang. Abang Nggak suka boleh didik anak itu harusnya ibarat gelas mau diisiin apaan ini anak. Oh, berarti tergantung itunya ya Bang, Tergantung bibit. wadahnya Bang. Iya. Yaudah, ntar. Nah kalau biangnya kayak begini gimana ntar anaknya? Iya. Ya. Iya Pak RT. Jadi mau insaf nggak mau sadar kan Pak RT? Iya maafin ya, Ya, Bapak. Sadar dah kalau begini mah. Pokoknya saya Kalau pesan. begini sadar. Iya. Tiba kalau utang mendingan ngomong sama musyawarah. Apalagi sama tetangga begini ngutang Iya. tiba-tiba mati. Iya Pak Ya. RT. Iya. Minta maaf dulu. Ya. Yuk, minta maaf. Maafin ya Pak. Yang utang 15 juta jadi 25 juta. Nah, Nah, jadi jadi gimana sih? beranak. Bohong lu. Juta. Maafin ya. Nah, ya maafin ya. Iya. Maaf ya. Maafin Iya, ya, maafin maafin. ya. Ah, ya tadi ya kesalahan manusia kan hilang. Iya. Namanya hilang ya Bang ya. Iya. Kita mah namanya. Tahu ya. Innal aidin wal faidin. Mohon maaf. Apa kagak habis-habis? Kayak halal bihalal. WA pada lu ya. Iya. Udah. Iya Sekarang gimana nih Pak RT? Udah, yang penting dia udah minta maaf. Berarti ntar saya mau usaha deh Pak. Iya. Punya utang. Dibayar, Dut. Nanti gua kerja lo. Yang penting kita kasih tahu nih. Yang pertama terima kasih sama Dinas Pariwisata dan Kebudayaan. Kedua terima kasih udah diberikan kesempatan oleh Bapak Camat, Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak RT. Terima kasih oleh para pengunjung juga. kasih nih. Ya dalam acara Festival Lenong Keliling. Di Palembang keliling Bang. Nah mudah-mudahan cerita ini ada manfaat buat Amin. saudara-saudara sekalian. Ambil yang bagusnya Bang ya. Iya, karena besok ada yang kerja, ada yang sekolah, jangan sampai ngantuk. Yang penting jangan lupa seni budaya Tanah Betawi Jakarta, Lenong. Jangan Ya. dilupain ya Bang ya. Jangan lupain. Iya. Nah dari kita cukup sekian Iya. aja. Karena waktu yang memisahkan kita, mohon maaf atas segala kekurangan Iya. dan kelebihan kami untuk Lenong di daerah tempat Bapak. Iya. Mudah-mudahan kita bisa ketemu lagi. Mudah-mudahan semua suka. Insya Allah kita ucapkan terima kasih semua Pak Lurah. Terima kasih semua yang sudah membantu.